皆さん、本日のご乗車誠にありがとうございます。ご視聴よろしくお願いいたします。それでは出発進行。まもなく2番線に高蔵寺行きが到着します。黄色い線までお下がりください。この列車は4両編成です。The train bound for 高蔵寺 will arrive shortly on track 2. Please stand behind the yellow line. The train is 4 cars long. 次は山口です。The next stop is 山口。
次は瀬戸口です。聖秋谷女子高等学校へお越しの方は次でお降りください。The next stop is 瀬戸口。We will soon make a brief stop at Seto Beach. Doors on the right side will open.
次は瀬戸市です。名鉄瀬戸線はお乗り換えです。Stop is 瀬戸市。Passengers going to the Meitetsu Seto line, please change trains at 瀬戸市。
次は終点高蔵寺です。 JR 中央本線はお乗り換えです。 The next stop is 高蔵寺 Terminal. Passengers going to the JR Jewel Line, please change trains at 高蔵寺. Thank you for using the IG Loop Line. 皆さんご乗車いただきまして誠にありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録、グッドボタンもよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。